Sizin sosyal medya hesaplarınız nelerdir? Size nasıl ulaşabiliriz? Evet. Ben ilk önce onu öğreneyim aslında. Öncelikle Instagram, Facebook yani psikoterapi fenerci, oradan bilgiler de alabilir. Ya da benim sayfamdan www.fenerci.de. Akılda da kalacak şekilde fenerci.de Evet. diye. Hı hı. Şu anda ekranda da yazıyor sevgili seyirciler. Eğer not alamadıysanız ekrana da bakıp not alabilirsiniz. Hemen telefonlar zaten yakınımızda oluyor. Girip sayfasına da bakıp bilgileri de edinebilirsiniz. Tabii ki, tabii ki. Evet, Oradan ulaşılabilir o zaman. oradan ulaşılabilir. Yani orada özellikle danışmanlık için, Aslında o çok psikoloji danışmanlık önemli. için öncelikle bir danışmanlık yapılıyor. Danışmanlık nedir? Ön görüşme. Kişi kendi sorununu öncelikle anlatıyor. Ben analiz yapıyorum. Analizin sonucunda gerçekten terapi gerekiyor mu, gerekmiyor mu diye o gün söyleniyor. Eğer terapi gerekiyorsa zaten bizim 10 seans bir programımız var. Bu 10 seans programımızda yani psikoterapi dediğimiz gibi bir metottur. Buradaki çalışmamız beyindeki düşünme modellerini, yani dedik ya bilinç altında kayıtlar var. Bilinçaltı bizim bütün davranışlarımızı belirliyor. Biz ne yapıyoruz bu terapide? Bilinçalttaki o programı değiştirip yeni bir program yüklüyoruz. Şimdi biraz bilgisayar gibi ama hakikaten öyle. Çünkü Bilinç temizliği o zaman. Bilinçaltı temizliği aynen, diyebiliriz bilinçaltı aslında. temizliği yani kalıplar diyoruz. Bu beynimizde düşünce kalıpları, duygu kalıpları ve davranış kalıpları orada yerleşmiş. Yani bizim bir hayatımız var. O kalıpları analiz yapıyoruz. Eğer o kalıplarda mesela davranışlarda, ilişki esnasında sorunlar varsa, yani bu davranışlar onun ilişkisini negatif şekilde engelliyorsa biz ona beyninde bir sürü milyon tane sinir sistemi var. O sinir sisteminde yeni bir kayıt yapıyoruz. Tekrarlayacağız. Yani o 10 seans haftada bir defa tekrarlıyoruz. Ne kadar tekrarladığı zaman aynı bir huy deriz ya, huylarımız. Huylarımız yeni bir huylar geliştirip yani sağlıklı böyle bir çalışmamız var. Bu da çok önemli aslında. Yani siz hani ihtiyacı olup olmadığına karar veriyorsunuz ama aslında günümüzde neredeyse hepimizin ihtiyacı olur hale geldik aslında, değil mi? Kesinlikle. O yüzden zaten sizin gibi değerli hocalarımızdan randevu almak böyle için herkes bana soruyor. Kimi tavsiye edebilirsin? Kime gidebiliriz? Ya tavsiye ediyoruz ama yani yer bulabilmek de sıkıntı. Hani danışabilmek için gerçekten de o da bir problem yaşanıyor ama size herhalde bizim şeyimiz olsun, torpilimiz de hani benim adımı verirlerse torpil geçin bari. Kesinlikle yani çok öne alın. Evet, yani şöyle bir şey, eğer zamanımız varsa şunu da söylemek istiyorum. Şimdi herkes yani ben psikolog dediğimiz zaman, psikoterapi dediğimiz zaman bir yanlış bir algımız var. Şimdi dedik ilişki dedik yani herkes evlenebilir. Ne güzel, evlenmeden önce evlenmek için maddi, ekonomi her şeyi sağlıyoruz, ediyoruz. Çok güzel düğünler yapıyoruz, ediyoruz yani. Oynuyoruz, nasıl oynayacağız, nasıl dans edeceğiz. Ondan sonra tatile gidiyoruz. Hepsi balayı falan. Balayı falan. Ama ilişki nedir? Ben evlenmek için o rolü bir eş olarak o rolü hazır mıyım, hazır değil miyim? Bunları sormadan evleniyoruz. Evlendikten sonra sorunlar çıkıyor. Bu sefer ne oluyor? Ayrılıklar oluyor. Bizim bir hayalimiz işte iyi bir eş, ev almak, mallık yapmak, araba almak. Ama tamam alıyor, çok güzel, şey güzel ama ilişki konusunda bildiğimiz bir şey yok. Başta yapacağımızı sonda mı yapıyoruz? Yani başta aslında danışmak gerekirse. Kesinlikle. O zaman ne oluyor? Borca giriyoruz. Ne olur? Ev alıyorlar, çok güzel. Herkese eve mutluluk yok ama. Mutluluk yok. Eve gösteriyor. Ne güzel. Ayşe'yi çoktan beri çağırmaz Ayşe'yi. Ama evi yani, göstermek için her şeyi çağırıyor. Için yani bir de evlendi yani. Evli bir statüsü olarak ama o güzel evin içerisinde birbirlerini yiyorlar. Bu sefer ne olur? Ayrılıktan sonra borç geliyor. O yüzden diyorum ki evlenmeden önce bir danışmana girin. Karakter yapılığı, kişisel yapıyı bir analiz edelim. İlişkileri konuşma diyaloğu nasıl? Duygusal bağ nasıl? Artıları eksileri önden görüp aslında müdahalesi çözümü daha kolay. Daha kolay ve ekonomi açıdan da herkes için yani daha faydalı. Yani biz sonuçta bir modeliz. Yani biz güzel bir evlilik yapmak istiyoruz. Yani güzel evliliklerin güzel olduğunu göstermek istiyoruz insanlara. Yani 4. nesil çocuklarımıza hep ayrılık durumunu yaşadığımız zaman o çocuklar ben evlenmem,
Rahatsız eder. Çünkü görmüyor musun? Onlara da aslında ne kadar kötü bir örnek haline Kötü geliyor. bir örnek oluyor. O zaman da söylüyor bekarlık sultanlık. Hayır. Değil. Bekarlığın arkasına sığınmak, güne bir ilişkileri, o ilişkiden ilişkiye gidip o ilişkide kendini bulmaya çalışan insanlar genelde mutsuzdur. O yüzden bizim görevimiz çoktur. O yüzden herkese diyorum, evlenmeden önce gelin diyorum. Bir danışmanlık yapalım. Sorun da yapay mutluluklar. Yani gününü kurtarmakla geçiyor ama günün sonuna baktığınız zaman belirli bir yaşa geldikten sonra çökmüş insanlar görüyorsunuz. Bu neden kaynaklı? İşte bu nasıl yemekte fast food sağlıklı değil. Kesinlikle. İlişkilerde de fast food başladığı andan itibaren, günlük ilişkiler başladığı andan itibaren kadında da erkekte de bence kendi fikrim bir sonraki zamanda birden bir çöküntü başlıyor. Ciddi bir psikolojik savaş haline geliyor. Kesinlikle. Bir de soracağım diğer önemli konu aslında ilişkilerde taktik olayı. Şimdi izlediğimiz dizilerde görüyoruz. Sanki her şey dizilerdeki gibi bazen algılıyoruz ama hata işte. İlişki gayet güzel giderken sorun çıkarmak istiyor. Kıskanılmak istiyor. Harikasın. Ya da o daha baskın bir karakter karşınızdaki. Onu şöyle yapsam daha mı iyi olur? Böyle yapsam daha mı peşimden koşar? Ben biraz kaçayım, o biraz beni kovalasın. Evet. Şimdi bu girdiği zaman o anda belki şahsen ben şimdi kendi adıma konuşayım, kendime örnek veriyormuş gibi. Sanki o anda yapay bir mutluluk, o bana iyi geliyor. Bak peşimde koşuyor falan gibi. Evet. Ama sonrasında bir bakıyorsun ilişki diye bir şey kalmıyor. Yüzsüzleşiyor, saygı bitiyor. Yani bu doğru bir taktik mi? Herkes yapıyordur elbet. Şimdi tabii ki herkes neden bu taktiği yapıyor? O da kendisini korumak istiyor. Aslında içindeki çocuk yaralı, kırgın ve aynı durumlara gelmemek için, yani örneğin burada kaybetme korkusu, sevgiden korkuyor. Çok sevgi istiyor, sevmek istiyorum diyor ama pratikte sevgi geldiği zaman da hemen kaçışa geliyor. Neden kaynaklanıyor bu? Terk edilme korkusu mu geliyor? Aynen, kaybetme, terk edilme korkusu geliyor. Bu neden böyle? Çünkü bizim bir ideal bir erkek ya da bir ideal bir kadın anlayışımız var. Bu ideal dediğimiz çocukluğumuzdaki baba olsun, anne olsun tamamlayamadığımız ya da çok bağlı olduğumuz kişiyi, zaten anne baba ilk erkek, anne ilk kadın, Evet, baba ilk erkek baba gibi. ilk erkek, yani oradaki ideal bir erkek anlayışı oluyor ve o ideal erkek anlayışı hayal, gerçek dışı. Yani hayalindeki bu erkek böyle olması lazım. Şimdi bu erkeği ya da kadın olsun, yani dışarıda aramaya çalışıyoruz. Aynen böyle oluyor. Gerçek hayatta da bu mümkün olmuyor işte. Mümkün, çünkü nasıl oluyor? İlk ilişkilerde ve birbirini tanıma zamanında en iyi tarafımızı gösteriyor. Değil mi o? En güzel. Çok güzel konuşuyoruz. Melek gibi. Melek gibi çok güzel konuşuruz. Çok minnoş, çok birbirlerini kitap çok okuyorum. seviyor. Ben çok dürüstüm. Halbuki pratikte bir insanoğlu kendisine zaten kendi bu yalan dünyasını farkında değilse ne kadar dürüst olabilir ki? Ne oluyor? Zaman içerisinde ilişkilerde karşı kişi, hani ideal anlayışı olan kişi diyor ki, sen de o kişi değilmişsin. Acaba ben galiba daha doğrusunu bulamadım. Halbuki Kendini sorgulamıyor. kendini sorulamıyor. Bir yalan bir dünyasında o ilişkiden o ilişkiye gidip bu sefer bir sürü ilişkiler içerisinde olduğu zaman kafası karışıyor. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bilemiyor. Bu sefer her şeyi aşka ve sevgide sorun buluyoruz. Bir de karşı tarafı suçlamakla buluyoruz. Aynen, karşılığı. Yani bunu çok önemli. Eğer bir ilişkiye giriyorsak önce bir kendini tanı. Sen kimsin? Ne istiyorsun? Öncelikle ilişkide ne istiyorsun? İstediğin şey, bir erkekten ya da bir kadından bir beklentilerine bak. Bu beklentilerin yani gerçekte, hakikaten ilişkide gerçek mi, gerçek değil mi? Yani beklerken karşılığını hep istiyoruz ya, sen ne verebiliyorsun? Bunları yazsak mı acaba? Yani hani bize böyle bir reçete gibi bir şey söyleseniz. Bizim bir beklentimiz ne? Kağıt kalem alıp hani beklentilerim, hoşuma gidenler, hoşuma gitmeyenler. Aslında biz kendimizle yüzleşebiliriz değil mi bunu yaparak da? Kesinlikle. Öncelikle çok güzel soru. Yani şu soruyu soralım o zaman. Sağlıklı o zaman ilişki nasıl, hangi faktörlere bağlıdır? Bir,
öncelikle sağlıklı bağ kurmak gerekiyor. Yakınlık kurabilmek gerekiyor. Yani yakınlık kurabilmek için öncelikle çok önemli nokta empati. Çok kelimeyi diyoruz ama pratiğe gelince kendimizden çıkarak olaylara Ya da diyoruz ya, yaklaşıyoruz. kendine yapılmasını istemediği şey başkasına Aynen. yapma ama Yani, canını okuyor. Empati demek öncelikle ne dedik? Öncelikle sen bir kendini bir sor. Kendini bir sor. Kendini anladıktan sonra karşıdaki insanı da anlarsın. Yani karşıdan bir insandan bir şey bekliyorsan eğer, doğru olduğunu biliyorsan eğer, önce bakalım o karşıdaki insanın yerine bir kendini koy. Onun beklentileri nedir? O da kendine göre haklıdır. Eğer ikinizin eğer onun beklentisine uymuyorsa eğer bu ilişki kötü anlamına gelmez. Hemen bundan dolayı ilişkiyi bitirilmez. Önemli olan ilişkide herkes kendine göre haklıdır. Önemli olan ikinci empatiden sonra uzlaşma. Yani uzlaşma. Geçinmeyi bilmek. Yani sorumluluk sahibi olmak. Nasıl yani? Sorumluluk yani demek şudur. Bu ilişki ise eğer bir çiçek. Bir çiçeği sulamak gerekiyor. Çiçeğe bakıp da ay harika Ne çok güzelmiş diyemezsin. Çünkü o çiçeği sulamak gerekiyor. Ufak kavgalar tabii ki olmaz. Ufak kavgalarda beklentisi olmuyorsa oradan yani ilişkiyi bitiremeyiz. Yani ilişkiyi bitirirsek o zaman gerçeklerden kaçmış oluyoruz. Uzlaşmayı bilmemiz gerekiyor. Bu çok önemli. Uzlaşmayı bilme noktası ama ben şimdi bir VTR'ye gideceğim ama ondan sonra soracağım bir soru var aslında. Günümüz erkeklerinden de konuşmak istiyorum. Aynen. Yani ilişki içerisindeki günümüz erkeklerin artık rol değiştirmesi bence en büyük problemlerden bir tanesi. Evet. Yani kadın annelik yapıyor. Aslında hani erkeğin hep demin dedik ya bizim baba örneği aldığımız yani Aynen. erkeklerde örnek aldığımız istediğimiz modeli bu devirde kimse bulamıyor. Çünkü erkek rahata alışmış durumda. Kadın kendi çalışıyor. İşte parasını kendi kazanıyor. Her şeyini kendi yapıyor. Erkekler biraz daha rahatladılar. Erkeklik lütfen kimse beni yanlış anlamasın. Tırnak içinde söylüyorum. Erkeklik özelliklerini mi diyeyim? Görevlerini desem daha doğru olur. Görevlerini sanki